á Hlíðarenda þar sem Valsmenn tók á móti Breiðabliki. Nú, þessi liði olli vonbrigðum í upphafi móts en það voru Valsmenn sem byrjuðu leikinn af miklu krafti. Haukur Páll Sigurðsson og hér er það Hafþór Ægir Vilhjálmsson, hann fékk sæti í byrjunarliði Valsmanna í kvöld. Baldur Aðalsteinsson þurfti að verma tréverkið. Blikarnir gerði jafntefli fram á heimavelli, töpuðu fyrir Keflavík í fyrsta leiknum og þeir voru í bullandi vandræðum framan af. Hér kemur sending inn á teiginn og þetta er dauðafæri, það er Danni König. Daninn í liði Valsmanna sem á þennan skalla var nokkuð frískur, strákurinn framan af. Blikarnir lágu aftarlega á vellinum og hér er það Rúnar með sendinguna á Ian Jeffs og hann með ágætt skot og enn og aftur skellur Hörnæri hælum við mark Blika. Ingvar Þór Kalli í marki í Blika, gríðarlega sterkur og áfram sóttu Valsmenn. Þeir áttu nánast allan leikinn eins og hann lagði sig. Hér er það Rúnar með skot en beint á Ingvar í markinu hjá Blikum. En Valsmennir voru á köflum svolítið síðarsinnir aftast en hér er það Haukur Páll, hér meiðist hann og þurfti að fara af velli og við það datt svolítið botninn úr leik Valsmanna og Blikarnir gengu á lagið. Og sjáuðu þetta sendingin innfyrir, þetta er Kristinn Steindórsson sem skorað fyrsta markið á 28. mínútu eftir að hinn magnaði Alfreð Finnbogason hafði plotað boltanum þarna innfyrir. Alfreð gríðarlega hæfileika ríkur strákur. Og Ólafur Kristjánsson hafði lesið leik Valsmanna feikilega vel til gerðu árásir á Valsmenn þegar fengu tækifæri til. Ólafur á afmæli í dag 42 ára og gamli refurinn Sigurbjörn Hreiðarsson kom inn á í liði Valsmanna. Eftir þetta hresstust Blikar og hér er það Alfreð Finnbogason. Og sjáu þetta, þetta er Kristinn Steindórsson, leikur sér hérna að vörð Valsmanna og síðan kemur skoti, boltinn í þverslana og þarna voru Valsmenn ljónhefnir, Haukur Baldursson með skallana síðan var flautað. Einn valkmaður lá þarna í valnum Reyni Leósson en það var nokki sem hann væri neitt brot að ræða. Þessi brotið á hérna Alfreð og boltið dettur svo þarna niður og þetta var mjög skrítið dómgæsla þarna færi. Hafþór Ægir með hotspinnuna fyrir Valsmenn en Hafþór var ferskur sérstaklega framan af í þessum leik og Daninn enn og aftur með skalla Reyni Leósson mikill atgangur í teiknum en Blikarnir ná að bæja hættunni frá og hér er það Martin Pettersen var nú ekki öflugur í þessum leik og hér fínt færi en heppnin alls ekki með Valsmönnum í þessum leik. Ágætur dómari Jóhannes Valgeirsson benti þarna á hotvannan, þeir tóku hotspyrnu og þá voru það Hafþór Ægir Vilhjálmsson, boltinn inn á teginn og þetta er dauða færi. Þetta er hinn ungi Arnar Sveinn Geirsson sem staði hefur sér prýðilega í leikjunum til þessa en hann var ekki eins sterkur í þessum leik og hann hefur verið í hinum tveimur í upphafi mótsins. Og enn og aftur sækja Blikar, takið nú vel eftir sjáuð þetta mark. Þetta er stór glæsilegt, Alfreð Finnbogason hamrar boltan í markið á 58. mínútu eftir frábæra sókn Breiðabliks. Snildar afgreiðslega Alfreð, enn og aftur, hann skoraði líka snildarmark í síðasta leik, lagði upp markið á þann. Frábær leikmaður, heldur bara uppteknum hættir á síðasta sumri og byrja með látum. Kristinn líka með flotta sendingu þarna. En eftir þetta áttu Valsmenn erfitt uppdráttar en Hafþór Ægir Vilhjálmsson fékk líklega þeirra besta færi. Þrumar boltanum yfir markið og hotspyrna hjá Blikum, boltinn inn á teginn og þarna varði Kjartan Sturluson ágætlega. Guðmundur Kristjánsson átti þetta skot, kom inn á sem varamaður og hann lét líka til sín taka. En Valsmenn voru á köflum í bullandi vandræði með fljóta framherja Blika. Og voru áallt á skrefinu á eftir og hér það Finnur Orri Margeirsson átti mjög góðan leik á Alfreð Finnbogason en hér skoti frá Alfreð ekki nægilega gott. Og þessi sókn rann út í sandinn. En eftir þetta var aðeins spurning hversu sigurinn við stór og loka niðurstaðan á Hlíðarenda Valur mun Breiðablik 2. Og hér sjáum við Blikana fagna og þeir fögnu sérstaklega þjálfara sínum. Strákar. Þetta er gríðalegt áfall fyrir Val, Tómas, ég ætla að byrja á þér, þrír leikir á heimavelli, sjö töpuð stig. Já, það er það og hérna, en samt sem áður sýndist mér á þessum myndum að þeir hafði nú spilað ágætlega. Þeir gerðu það. Og ekki fengið mikið fyrir það. En það er kannski ekkit alltaf liðið sem spila betur sem að vinnur, en mér sýndist vera bara jafnræði í þessu, en það er alveg hárrétt, sjö töpuð stig eftir þrjá leiki, það er ekki byrjun sem að á heimavelli sem Valsmenn vildu sjá, alls ekki. Blikarnir, það var reiknað við miklu á þeim fyrir mótið Maggi og það er kannski eðlilegt, þetta er unglið. Þeir voru byrjuliti taugaveiklaðir það ekki í tveimur fyrstu leikjum. Jú, þetta er frábært fyrir þá að koma tilbaka í dag eins og við erum ætlast til svolítið mikið í saðið, en þetta erum við gott lið, fara þarna á Hlíðarenda og sækja sér þrjú stig sem alveg
virkilega þurftu á að halda. Auðvitað gerði jafntefli heima sterkli fram, mistu þannig forskot sem að náttúrulega hefur verið svolítið þeirra veikleiki í síðustu ár. En aftur á móti þá eru búnir með Keflavík, Val, Fram, allt sterklið, komnir á skrið núna, komnir 4 stig, þetta lítur bara ágætlega út í Breiðablik. Kannski örstutt af Valsmönnum, eru þetta skilaboði þeirra að þetta sé vandræða sumar framönda, þessi úrslit? Nei, ég hef ekki að gefa þeim eitt, tvo leiki í viðbót áður en við byrjum að tala þannig. En þetta er auðvitað, þetta er slæmt start og þetta tvö stig eftir þrjá leiki, það náttúrulega ekki það sem þeir bjuggust við. En eigum við ekki að heyra hvað menn höfðu að segja á Hlíðarenda eftir leikinn í kvöld. Gunnlaugur, þessi úrslit hljóta að vera vonbrigði. Já, það ekki spurning. Þið spiluðu vel framan af og voru betri og hefði átt að setja. Já, það bara ekki nóg að spila betur heldur en andstæðingurinn. Við verðum að skora mörkin og þau telji þessu helviti og því miður komu þau ekki í dag. Ólafur, til hamingju með afmælið, þetta var góð afmælisgjöf. Þakkaði fyrir Guðjón, já, hún var virkilega góð þessi. Þið lágu til baka og voruð þið vandræðum í upphafi leik sem var það meðvitað að vera aftarlega á vellinum? Við vorum kannski aðeins aftar heldur við ætluðum okkur en mér fannst við vinna okkur hægt og bítandi inn í leikinn. Við ætluðum svolítið að nota hraðan á valsarana. Tókst ekki alveg í fyrir hálfleik en við leiðum menn fór að láta boltan ganga þá fannst mér þetta svona að við hefðum tökast. Að sjálfsögur þetta náttúrulega mikil vonbrigði að við skulum ekki með fleiri stig en tvö jafntefli og hérna en það náttúrulega margt eftir í þessu móti og við erum ekkert að gefast upp hér. En menn mistu svolítið móðin þegar liða fór á leikinn? Já, ég sammála því. Svona þeir komust á lagi sérstaklega eftir 2-0 og þeir fengu alltaf mikið tíma á sitt spil og þá náttúrulega er erfitt við þá etja og hérna við náðum ekki upp þessum kraftmikla leik okkar sem við sýndum í byrjun leiks og svona því fór sem fór. Ég held að þessi ekki óvægilegt að sé smá kvíði því að hérna við gerum mikla kröfu til okkar og fannst uppskeran úr fyrstu tveimur leikjunum rýr og voru stígandi í liðinu og svona þetta losaði kannski örlítinn kvíðahnút. Alfreð, þið voru skítrættir í fyrstu 25 mínútu leiksins. Ég sé ekki skítrættir, við vorum ekki að spila leiki sem við ætluðum að sem við lögðum upp með. En við lágum aðeins tilbaka og þeir voru bara með yfirhöndina fyrstu 20-25. Og svo svona eftir markið og sjálfstraust í liðinu og resti sístur í. Seinna markið drap þá? Já, klárlega. Nátti ekki séns í leftarinn hana. Góður strákurinn, frábær fótboltamaður þarna. Það er spurning hérna frá Áhorfandi Ólafur Gísli Freysson spyr, hvernig haldið þið að það sé best að stilla upp sóknarlínu Breiðabliks? Eru þeir að nýta Alfreð í botn meðan þarna í holunni fyrir aftan Guðmund Pétursson? Já, mér finnst Alfreð vera frábær í þeirri stöðu. Ég held að það sé best að staðan fyrir Alfreð. Hann rosalega útsjónarsamur og getur dreifspilinu upp á báða kantana. Já, þeir byrjuðu með hann náttúrulega út á væng þó hann spili kannski ekki með púra kant með. Þá byrjuðu með hann út á væng, síðan búið að færa hann í holuna og þeir eru búin að setja og hann búin skora í báða leikjunum og allt annað sóknarleikur finnst mér. En hann nýtist líka kannski sem striker en já, ég held að sé allavega klárlega best að hafa þarna á þessu svæði. Tók, ég ætla að stoppa ykkur, við ætlum að fara til Njarðvíkur þar.